657 sayılı devlet memurları. Oturduğumuz yerden konuşursanız biz burayı yönetemeyiz. Böyle bir tartışma yöntemi de yok. Arkadaşlar, yönetiyorum yönetmiyorum. Bu başka bir tartışma konusu. Gizli yapmazsan sorumluluğun var diyorsun. Ne Şimdi sorumluluğun var? Şunu söyler misin bana? ben bunun sorumluluğum yok. Bunun kararını meclis versin. Ya meclis gizli yapması yine kararı versin ama. Versin. Tamam gizli yapalım o zaman. Niye bu kadar korkuyorsun? Arkadaşlar, yerinizden konuşuyorsunuz. Ayağa kalkalım konuşalım. Nereden konuşalım? Ben size müsaade etmeden konuşuyorum. Tamam yani sen niye bana müsaade edeceksin ya? Çünkü başkan benim. Başkansın o zaman gizliden yapmıyoruz. Yerimizden konuşmamız gerekiyor. Bana kalkırsa Allah'a kalır. Size saygılar sunuyorum. Sayın Başkan, orada yapılabilir mahallesi var. Bülent Bey. Söz istiyorum, söz verin bana. Mikrofonu. Bülent Bey, sordum. Benim hiç kimseden hiç O çekincem zaman yok. gizli yap. Ne var biz istiyoruz. Bir seferde bizim dediğimiz. Şimdi başka şu kadar millet Arkadaşlar, Peki ne yapalım? ama bir yere doğru gidemiyoruz. demezsin. Herkes bu şekilde konuşursa sonuca da ulaşamayız. Kimse konuşuyor. Burada 2 kişi var konuşacak. Söz istiyorum. Orada yapılamaz. Yani mahremiyet gerektiren bir husus var. Yapılabilir de demiyor. Yapılabilir diyor. Arkadaşlar, yapılabilir. Evet. Yapılamaz. Yapılır değil. Yapılabilir. Ne diyor? Yapılabilir. Arkadaşlar niye tartışıyoruz ya? Hayır yapılabilir. Başkan yapılabilir. Ben anlamadım. Ne diyor? Bunu anlayalım ya. Ama ben Yap arkadaş. bu konuyu yanlış... Bakın Bakın arkadaşlar ateşe benzin dökmeyin. Kimsenin bir şey Ateşe benzin dökmeyin. Yapılabilir diyor. Yapılamaz diyor. Arkadaşlar, Yap o zaman. Bir şeyin ayıp. Arkadaşlar, ben bunun kararını meclisin vermesini istiyorum. Ben seni istiyorum. Müfit abi de konuşsun tabii ki. Buyurun Müfit Bey. Neler yaşıyoruz. Çok da güzel değil. Manzaraya baktığınız zaman hakikaten İskenderun meclisi değil bu. Başka bir meclisten bahsediyoruz herhalde. Ama şu anda ticaret odasındayız. Eğer kanunlar bize gizli, daha önce de yaptık. Her zaman yapılabilir. Hep onun tartışmasını yaşadık. Geçen gün de yaşadık. Neden korkuyoruz? Bir adamı getirmek istemiyorsak ben açıkça gelmesini istemiyorum diyorum. Tamam. O şekilde kullansa ama bazı arkadaşlarımız endişeli var. Çok bu meclisi germeye gerek yok. Siz de lütfen yerlerinizden de konuşmayın. Yani meclis öyle bir hale aldı ki artık, inanın biz hiç mecliste bir şeyler yaşamadık. Çünkü burada bir şeyler ters gitmeye başladı. Bakın biz oturup raporumuzu daha yazılamadık. Dün bize bir yazı geldi. Daha önce Sayın Başkan yazmıştı, işte Ahmet Erdoğan da mahkemeyi kazandı. Yalnız bakın ben size şunu söyleyeyim. Meclisimizin aldığı kararları hiç kimse bozamaz. Mahkemeler dahi bozamaz. Bunu unutmayın. Hepsini yanlış yönlendiriyorlar. Efendim biz geldik 3 seneyle 4 seneyle. Bizim ne işimiz var burada? Bakın şu anda istersek, meclis isterse seçim kararı dahi alabilir. Lütfen yanlış yönlendirin. Bizi mahkemeler etkisi etmiyor. Şahıslar burada herkes kendi şahsi meclis üyesidir. Lütfen bu şekilde tartışmalara girmeyelim. Evet yapacaksak hep beraber karar verelim. Yapalım, gezi de yapalım, açık da yapalım. Ama yani burada bir talep var. Her tarafa çekebiliyorsunuz. Yani lütfen çekmeyelim ya. Gizliyse gizli yapalım kardeşim. Herkesin vicdanı var. Birileri suç işlemişse, vicdanı da o şekilde şey yapıyorsa, onlar zaten de oy verecektir. Onun için bence ben her zaman oyumu kullandığım zaman vicdanımla hareket edip oy kullanıyorum. İskender düşünerek hareket ediyorum. Çünkü hiçbir zaman biz bu tabloyu yaşamadık. Hep güzel güzel insanlar Türkiye'den geldi, güzel güzel şeyler yapıldı. Bugün hakikaten ben bir şey söylemek istiyorum, tabii Levent Başkan hakkında. Yani onun da yaşadıkları günleri ben hakikaten zor olduğuna inanıyorum. Ama onun da artık çok katı kararlar alması lazım. Biraz daha şeyli olması lazım. Tavsiye ediyorum ben size. Çünkü çok sevdiğim bir insan. Onun için arkadaşlar biz aklı selim insanlarız. Kendi şeyimize, vicdanımıza ve kendi hür irademize göre hareket edeceğimize inanıyorum. Geldiğimiz günden beri odada çok sıkıntılı süreçler yaşamaktayız. Neden yaşadığımızı da defalarca bu kürsüye çıkıp anlattım. Şu an odada yaşadığımız bu sıkıntılarla ilgili bütün her şey hukuk tarafından, yani adliye tarafından takip edilen konular. Biz burada tespit ettiğimiz bir takım yanlışlıkları, yanlış olduğuna inandığımız konuların birçoğunu adliyeye sevk ettirdik. Şimdi son dönemde birçok basında bizim adliyeye yansıttığımız bütün konularla ilgili sürekli haber yapılmakta. Şimdi cevap vermeye kalksanız doğru yapmamış olursunuz. Çünkü henüz mahkeme bu konuda bir karar vermemiş.
Şimdi hepimiz aynı şeyleri söylüyoruz. Ben Ticaret Odası Başkanlığı yapıyorum. Buraya gelmeden önce bu meclis üyesi arkadaşlarımın hiçbirisiyle en ufak bir husumetim ve problemim olmadı. Hiçbir zaman da kendilerine hiçbir ortamda, hiçbir yerde ve bu meclis çatısı altında ne hakaret ettim ne saygısızlık yaptım. Levent, sen tek başına bu kararı aldın, bu kararın altına tek başına imza attın ve bu alınan karar da yanlıştır. Ben geldiğim günden beri şunu söyledim. Bu istifa meselesi ikide bir yeni yüzüme söylenmeye başladı. Yani ben söylediğim lafın arkasındayım. Meclisteki benim konuşmaların hepsine de, geçmiş dönemdeki konuşmalarımın hepsine de bakıldığında şunu görürsünüz. Ben dedim ki, eğer adliye taşıdığımız konularla ilgili sevgili Genel Sekreterimiz Halil İbrahim Bey ile ilgili bir takım suçlamalar vardı. Ve bu suçlamalarla ilgili biz direkt elimizdeki belgeleri adliyeye verdik. Biz İbrahim Bey ile ilgili demedik ki bu çocuk hırsızdır, bu çocuk bilmem şunu yapmıştır. Biz böyle bir şeyi asla söylemedik. Hiçbir zaman bu mecliste de söylemedim. Bundan sonra da benim ağzımdan bunu duymayacaksınız. Çünkü mahkemenin karar vermediği bir konuyla ilgili benim çıkıp da dışarıda bu şekilde sürekli bunları konuşuyor olmam hiç doğru olmaz. Ama zaman zaman bizim de şahsımıza yönelik bir sürü yazılar yazan arkadaşlarımız var basında. Yani odayı ilgilendiren konular yazılsın da bizim şahsımızı ilgilendiren konularla ilgili bir şeyler yazılacağı zaman lütfen biraz dikkat etsinler. Yani burada ben 35 yıl oldu İskenderun'a geleli. Yaklaşık işte 16 yılım da bu mecliste geçti benim. Ben bu mecliste öyle uçarak havadan falan gelmedim. Meclis üyeliği yaptım, yönetim kurulu üyeliği yaptım. Sonra da arkadaşlarım ve sizler beni yönetim kurulu başkanı olarak buraya taşıdınız. Ben psikoloğa gidecek kadar rahatsız bir adam değilim. Ben ne yaptığımı biliyorum. Ben bugüne kadar imza attığım her şeyin arkasındayım. Ama lütfen bir bekleyelim. Mahkemenin vereceği kararları bekleyelim. Gazeteci arkadaşlarımın yazdığı yazıların hepsinin cevabı bende fazlasıyla var. Hepsinin belgesi de var.